بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Лакхе волча Дала Къуръан чу йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة, аьнна Дала Къуръан чу. Иман дилла мел волаш вола саг вежарий да шоана, аьнна Дала Къуръан чу. Из вошал яхаш гаргало юкъе лайкх бусалба наха юкъе. Из вошал яхар фуд аьлча, цӀийца хоттаденна, вешта сага валарца хоттаденна, Дала адамашта юкъе йолаш гаргалонах гаргало я из. Ший хьакъаш долаш, шийгахьа ше лорадеш белхаш долаш, из гаргало хеттар, лораяр Дала ше хотташ волаш, цун лерхӀам баьр Дала сий деш волаш, иштта дакъа на дакъа да-кх из гаргало яхар. ТӀаккха Дала иштта боккха къахетам баьб иман диллача наха. Из цӀийцара мо гаргало, цун чул чӀоагӀа йолаш Дала гаргало юкъе лайкх бусалба наха. Из малагӀа гаргало яр аьлча, бусалба вошал да-кх из. أخوة الإسلام оал цох, Дала адамашта юкъе денна бусалба вошал да из. Дала ше хьа а йоах: иман дилла мел вар вежарий да шо. Е бусалба вошал, из вайна дӀахо йола гаргало санна лорае езаш йолаш, шийгахьа хьакъ долаш, бусалба наха тӀа из лораяр парз долаш долча дакъанах цхьа дакъа да е бусалба вошал. Лакхе волча Дала Къуръан чу йоах: е бусалба вошал мишта да аьлча, дӀахо дола гаргало хаьдача а хадаш йоацаш йолча гаргалонах гаргало яр. Хьал Дала Къуръан чу йоах: أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا, йоах Дала Къуръан чу, اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, йоах Дала Къуръан чу. Ва иман дилла нах, аьнна, Дала иман диллача наха къамаьл хьаду Къуръан чу. Цул тӀехьагӀа: يا أيها الذين آمنوا, аьнна, Дала аьнначул тӀехьагӀа, иман дилла мел долаш дола адам, бусалба саг цу къамаьлга ладувгӀа дезаш ва-кх, хӀана аьлча къамаьл хьадер АллахӀ ва, хьанега ду цу, иман диллача нахага ду. Вайга хьадеш дола Даьла къамаьл да-кх ер: اتقوا الله حق تقاته, йоах Дала. Кхера ма дезза АллахӀах кхералаш. То есть Дала яхаш дола, яхаш мел дола хӀама хьа а делаш, Дала ма де мел яхаш дола хӀама дита а диталаш. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Шо дӀа а ма кхалхалаш бусалба долаш мара, аьнна, Дала амар ду-кх бусалба нахага. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Шо деррига иштта Даьла динах хотталелаш, Даьла динца цхьана хилалаш. ولا تفرقوا, вӀаши къаста а ма къесталаш, вӀаши декъа ма лелаш, аьнна, Дала иштта амар ду бусалба нахага. Укх аятагахьа Дала шин гӀулакх де аьнначул тӀехьагӀа, бусалба долаш даха а дахаш дӀакхалхалаш аьнначул кхоалагӀа бусалба наха деш дола амар да-кх, вӀаши къаста ма къесталаш, цхьана хилалаш, аьнна, Дала иштта амар ду бусалба нахага. واذكروا نعمة الله عليكم, йоах тӀаккха Дала ше, вай из бусалба вошал, шин вайна юкъе денна, ше даьча диканах цхьа дика долга хьа а хайташ, Дала ше йоах: оаш шоана дагадохалаш. Шоашта АллахӀа даь ниӀмат дагадоха. إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم, моастагӀий долаш дар-кх шо хьалха, Дала къахетам баь шун дегамашта юкъе Ӏер безам чу а белла, فأصبحتم بنعمته إخوانا, Дала бусалба даь, цу Даьла къахетамца цхьана вежарий ма даьдий шо АллахӀа, из дис ма делаш, йоах Дала ше. Дала ше юкъе денна бусалба вошал, бусалба наха баь болаш боккха бола къахетам болга хьа а хайташ, Дала ше йоах: аз къахетам баь, аз бусалба хьа а даь, цул тӀехьагӀа аз вежарий ма даьдий шо, декъа ма лелаш, аьнна, Дала иштта амар ду вайга. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. ЖожагӀатен йист тӀа латташ дар шо, йоах Дала Къуръан чу. ЖожагӀатен йист бий, са хьадалар цу жожагӀате чу а гӀоргдолаш, кераста долаш ма дарий шо, аз бусалба даь, вежарий даь, цу жожагӀатен йистенах хьадаьхад шо. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون, йоах Дала Къуръан чу. Иштта аз шоана аяташ белгалду аз, шо нийслургдолаш, аьнна, Дала е белгалду-кх вайна. Дала укх аяташца нийсле йоах вайга, вӀаши бусалба нах къаста ма къесталаш, аьнна, Дала амар ду вайга. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر, йоах тӀаккха Дала Къуръан чу. Шух цхьа уммат хила далар, шух цхьа дакъа хила далар, дикача хӀамага нах тӀабехаш, дикадар хьаде оалаш, водар ма де оалаш, وأولئك هم المفلحون. Уж-м даькъала хиннараш ба шоана, аьнна, тӀаккха Дала шийша хьабелгалбоах. Цудухьа моллагӀа волча бусалба наха юкъера ийрча хӀама, юкъ толхагӀа хӀама гучадаьлча, из дӀадаккха, из харц долга дӀаоалаш хила еза бусалба нах. Дала ше ма йоахий, нийсбеннараш, даькъала хиннараш уж ба шоана, аьнна, Дала хьоахабаьб уж. وأولئك هم المفلحون, даькъала хиннараш уж ба шоана, аьнна. ТӀаккха Дала дӀахо йоах цу Къуръан аятагахь: ولا تكونوا كالذين تفرقوا, йоах лакхе волча Дала. Шо ма хилалаш, хӀей, иман дилла нах, бусалба нах, цу наха тара ма хилалаш, вӀаши къаста а къесташ, واختلفوا, вӀаши башха а баьнна, бекъа а баьнна, من بعد ما جاءتهم البينات, шоашта белгалонаш яьхкачул тӀехьагӀа, Дала шоашта пайхамараш баьхкачул тӀехьагӀа, Къуръан доссадаьчул тӀехьагӀа вӀаши бекъа баьнначарна тара ма хилалаш. وأولئك لهم عذاب عظيم. Цу наха доккха долаш да АллахӀа Ӏазап хургда-кх, иштта бекъа баьннача наха, аьнна, Дала Ӏазап хургдолга хьахайтад-кх бусалба нах вӀаший бекъабалаш, вӀаший къувсабалаш, вӀаший цхьа моастагӀал юкъедаьлча, Дала шийна царна раьза воацаш хьахайташ долча Даьла къамаьлах къамаьл да-кх ер. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вайна, Дала бусалба наьха барт цаӀ болба. Ер бусалба вошал эггара чӀоагӀа йолаш йолча гаргалонех гаргало Дала вайна юкъе елла. ЦӀийцара гаргало, кхы дӀахо йолаш йола сага валарца тайпан воша а хул-кх, къаман воша хул, уж мо гаргало а йоацаш, хӀана аьлча укх гаргалонна чаккхе АллахӀаца царна хотталуш йолча гаргалонех гаргало я-кх ер, ер цӀаккха хадаш йоаца гаргало я ер. Хьал Дала къематди хьоахадеш метташка Дала Къуръан чу хьахайт-кх дӀахо мел йола гаргало дӀахадаш йолга. Дала йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ. Исрафил малайко адам кашара хьагӀоттаеш зурмаш фу аьнначул тӀехьагӀа, йоах Дала, къематдийнахьа. فلا أنساب بينهم يومئذ. Цу дийнахьа цхьаккха царга вӀаший валар, хоттавалар хургма дац шоана цу юкъе, аьнна, цхьа саг вӀаший бовзаш, вӀаший гаргало юсаргьяц шоана, еррига дӀаергья шоана, йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха цхьа Къуръан аятагахь йоах из дӀахадаш йолга, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа еррига гаргалонаш хир йолга хьахайташ, цхьаькха Къуръан аят да-кх, вай массанена довзаш долаш. Дала йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه, йоах Дала Къуръан чу. Из къематди, йоах, يوم, из къематди да шоана, йоах, يفر المرء من أخيه, къонах ший вешийх удаш вола, то есть ший воша бехке а ваь, ший воша жожагӀате дӀачу а вахийта, ше хьалхавалар гӀерта хар, укх даьла лаьтта мо саг ший дегӀ хьалхадаккха гӀертаргволаш йола денах ди да шоана из къематди. وأمه وأبيه, ший да-нана а бехке даь, царех нах удабола ди да шоана из, йоах, гаргало тийда-тийда. То есть шиъ бехке а баь, шиъ жожагӀате дӀачу а бахийта, ше кӀалхарвалар саг гӀертаргвола ди да шоана из. وصاحبته وبنيه, ший сесаг, ший дезал жожагӀате бахийта, ше хьалхавала гӀертаргвола ди да шоана из. Ший мар, ший дезал жожагӀате бахийта, кхалсаг кӀалхаръяла гӀертаргйола ди да шоана из, аьнна, иштта Дала хьоахадаьд из къематди. Укх дийнахьа хьахов-кх еррига гаргало саг цу дийнахьа цох удаш хургволга. Цхьаькха Къуръан аятагахь Дала цхьаькханахьа хьоахадоаккх из. بسم الله الرحمن الرحيم. وفصيلته التي تؤويه, йоах Дала Къуръан чу. Шо дунен чу долча хана шийца шо чӀоагӀалуш хиннаш дола шун тайпа, шун вежарий, шун даь-веший къонгаш, тахан оал-кх адамо, иззал даь-веший воӀ ва са, иззал тайпан къонах ва тхо, иштта тайпа да тхоай. Иштта шо шоайца, цунца цхьана чӀоагӀалуш, геттара шоаш чӀоагӀа хеташ дола шун тайпа жожагӀате дӀачу а дахийта, хьо кӀалхарвала гӀертаргвола ди да хьона, ше мел вар, тахан дунен чу вай доккхал деш, вай царна геттара, царца чӀоагӀалуш, царна поддержка еча дезаш долаш вай тайпа, вай даь-веший къонгаш, вай вежарий, берригаш а жожагӀате дӀачу а баха, дӀачу а бехка, хьо кӀалхарвала хьо гӀертаргвола ди да хьона из, йоах Дала. ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه, укх даьла лаьтта Дала хьа мел кхелла дола адам жожагӀате дахийта, хьо кӀалхарвала гӀертаргвола ди да хьона, аьнна, иштта хьоахадаьд из къематди. Хьал цу къематдийнахьа дӀахадаш йоаца йола гаргалонех гаргало я бусалба вошал вайна юкъе Дала делла долаш да. Из пайхамара сахьихь долча хьадисагахь хьахьоахаду. Даьла Элчано йоах, Даьлера салот-салам хилда цунна: كل سبب ونسب منقطعة يوم القيامة إلا سببي ونسبي, аьннад пайхамара. Укх дунен чу адам вӀаший хотташ мел дола бахьан, сага валар, тайпан вале, къам дале, тукхам дале, паччахьал яле, деррига да-кх из вӀаший адам хотташ мел долаш бола бахьан, сага валар, ше мел дар дӀахадаш ма дац шоана, йоах Элчано, къематдийнахьа, إلا سببي ونسبي, аьннад пайхамара. Соца хоттавалари, сога валар мел доацар. Хьажал, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цхьа саг цига чу хьанехк къаман хургвац, хьанехк тайпан хургвац, хьанехк паччахьа карара хургвац, цигара ваьха хургвац, беррига мел дола бахьан дӀадаргдолаш да. Единственный дус дола ши бахьан да шоана, пайхамара хьааьннар, Даьлера салот-салам хилда цунна. Из малагӀа ши бахьан да аьлча, бусалба хилари, пайхамара умматах хилари, из ши бахьан дус дӀахо мел дар хадаш да-кх. Дала бусалба долда вай, Веза хинна волча Дала ший Даьлера салот-салам хилда цунна, Элчан умматах долда вай. Иштта из вӀаший вайна юкъе йолаш бусалба вошал, бусалба саг, Даьла духьа бусалба сага дукха везар, эггара езагӀа йолча Ӏамалех Ӏамал я из, Дала адамашта юкъе гучаяьккхача Ӏамалех. Бусалба саг даржашка лакхвоаккхаш йолча Ӏамалех Ӏамал я из, пайхамарий, овлияий даржашка адам лакхдоаккхаш йолча кхоана къематдийнахьа иштта из лакха болча белха болх ба шоана бусалба вошал. Даьла духьа бусалба саг дукха везар, Даьла духьа бусалба сагаца гаргало лелаяр. Хьал пайхамара цӀена а долаш дола, сахьихь долаш хьадис да-кх, Даьла Элчано аьлар-кх, Даьлера салот-салам хилда цунна: حول العرش منابر من نور, аьлар, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Даьла Ӏарша гонахьа нурах яь минбараш латтаргья шоана, йоах пайхамара, Даьлера салот-салам, минбар фу я, гӀалаш я-кх уж. عليها قوم لباسهم نور ووجوههم نور. Цу минбарашта нах багӀаргба шоана, аьлар пайхамара. Царна тӀадувхаш барзкъаш нурах даь хургда шоана, цар йовхьамаш нуре хургма йий шоана. ليسوا بأنبياء ولا شهداء, аьлар тӀаккха пайхамара. Пайхамараш хургма бац шоана из. Дала цӀена гӀазот къоабалдаь, гӀазот дӀакхелха бола Даьла гӀазотхой ма бац шоана уж. аьлар цар. «يغبطهم النبيون والشهداء», уж пайхамараш, из Дала гӀазот къоабалдаь, цӀена гӀазот даь, ялсмале чу баха болаш, уж гӀазотхой кхыметтел цар хьогаш хургба шоана, цар когаметта тхо далар кхаьча, цу моттигах сатувсаш, уж пайхамараш хургба шоана, уж гӀазот кхалхараш хургба шоана, аьнна, аьлар цо. فقالوا, тӀаккха пайхамара асхьабаша аьлар, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна: «يا رسول الله, хӀай Даьла элча, صفهم لنا, хьабелгалбе тхона, фу нах ба уж, иштта кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа пайхамараш, Даьла овлияаш, Дала цӀена гӀазот къоабалдаь бола гӀазотхой хьега бола нах фу нах ба уж?» аьнна аьлча, Даьла элчано аьлар, Даьлера салот-салам хилда цунна: «هم المتحابون في الله», вӀаший Даьла духьа дукха беза бусалба нах ба шоана уж. ЦӀийца гаргало йоацаш, вешта гаргало Даьла духьа бусалба воша хиларца, вӀаший бусалба дина тӀехьа дани, шоай вӀаший дукха беза бола бусалба нах ба уж, аьнна, аьлар пайхамаро. «والمتجالسون في الله», Даьла духьа вӀаший цхьана Ӏо а хувшаш, цхьаккха бахьан доацаш, иштта Ӏохийша нах ба шоана уж, «والمتزاورون في الله», Даьла духьа вӀаший зерате яха, вӀаший гуллуш хинна нах ба шоана уж, аьнна, иштта хьоахабир пайхамаро Даьла духьа вӀаший дукха беза бусалба вежарий. Иштта Дала вайна тхьовра хьоахадир-кх вайна, Дала боккха болча къахетамех къахетам ба Дала адамашта баьр бусалба наха. Вай дерригаш Дала вежарий дарца, Дала бусалба вежарий далца. Дала Къуръан чу йоах: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم». Иман дилла мел волча сага вежарий да шо, шоашта юкъера юкъ тоаелаш, аьнна, Дала амар ду вайга. Укх Къуръан аята хьахайт вайна бусалба наха юкъера юкъ юхаргйолаш дола, бусалба нах эгӀаргболаш дола хӀама, бусалба наха юкъера Ӏера безам дӀабаргболаш мел дола хӀама Дала хьарам даьрга хьахайташ долча Даьла къамаьлах къамаьл да шоана. Цудухьа бусалба саго моллагӀа хӀама оалаш хилча, бусалба наха юкъе моастагӀал чудодаш хӀама алар хьарам да цунна, бусалба наха юкъера барт бухабар хьарам долаш да-кх. Дала ший амар ду-кх, шоашта юкъера юкъ тоаелаш, вежарий да шо, аьнна, иштта Дала амар даьд вайга. Цудухьа Дала бусалба нах ший Къуръан чу шоай дог цӀендарах, вай дегамаш цӀендарах, вай мотт харц хӀамах цӀенбарах Дала амар деш, бусалба нах сутара бу Дала Къуръан чу хьал. Дала Къуръан чу йоах: «يا أيها الذين آمنوا», йоах, بسم الله الرحمن الرحيم. «يا أيها الذين آمنوا», ва иман дилла нах, йоах Дала ший. Иман диллача наха вайга Дала хьадеш дола къамаьлах къамаьл да-кх ер. «اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم», йоах Дала Къуръан чу. Ва иман дилла нах, шо хетарах, моттарах гаьна довлалаш, хӀана аьлча хетар-моттарах дукха мел долаш дола дакъа, доккха мел долаш дакъа къа долаш да шоана из. Хьал цхьа хӀамано тахан бусалба наха юкъера чӀоагӀа юкъ толхаю-кх, гаргарча наха юкъера гаргало хедеш долча хӀамах хӀама да из, хетар-моттар. Е из бахьанца дар цо из, из бахьанца мара хила йиш йолаш да, е сона иштта хет из аьлча. Хьона хетар-моттарах Дала ший амар ду вайга, цох гаьна довлалаш, аьнна. ХӀана аьлча бусалба наьха барт бухабеш долча дакъанах дакъа да-кх наха хетар-моттар, мне так кажется, я так думаю яхаш дола хӀамах хӀама да-кх из. Къа да шоана из, йоах Дала ший, къа да шоана из. Цхьаннахьа Дала Къуръан чу шиннахьа, кхаьннахьа хьоахадаьд из. Дала йоах: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الظن لا يغني من الحق شيئا», йоах Дала Къуръан чу. Шоана хетар, шоана моттар бакъдолча хӀамах цхьаккха хӀама кхоачам беш дац шоана из. То есть хетаргахьа, моттаргахьа бакъдолча хӀама цхьан хӀаманах кхоачам беш дац шоана, аьнна, Дала иштта хьайоах вайга. То есть вай хьакхелла, вай дегамаш, вай хьаькъал хьакхеллаш Дала ший йоах, из хетар-моттар цхьаккха хӀамах кхоачам беш дац шоана, цох гаьна довлалаш, къа долаш да шоана из, аьнна, йоах цо санна, йоах, из хетар-моттар бахьанца бусалба наха юкъе гаргалонаш хедаш йоландаь, хийра йоаландаь. Иштта пайхамара аьннад, йоах, Даьлера салот-салам: «أكذب الحديث، الظن أكذب الحديث», аьнна цо. Укх Даьла лаьтта эггара чӀоагӀа бола оапаш сага хетар-моттар да шоана, цул йоккха харцо яц шоана, аьнна, пайхамара аьннад, Даьлера салот-салам хилда цунна. ТӀаккха дӀахо йоах цу аятагахьа Дала, йоах: «ولا تجسسوا», вӀаший кӀийлен ма дагӀалаш. То есть вӀаший, «لا تتبعوا عوراتهم», шоай наьха гӀалаташ гулдеш, уж гӀалаташ лехьдеш, иштта ма хилалаш. Саг гӀалат ваьлча, цунца гӀадводаш ма хилалаш, аьнна Дала, вӀаший наьха гӀалаташ гул ма делаш, бусалба наха кӀийлен ма дагӀалаш, аьнна Дала амар ду вайга. Ер бусалба наха юкъе гаргало юхаеш долча хӀаманах хӀама да, бусалба нах вӀаший кӀийлен багӀар. Цудухьа моллагӀча бусалба сага ийрча хӀама хьадаьд аьнна, бусалба саг хьахозаш вале, гӀадводаш вале, е из цунца самукъа доагӀаш вале, из саг мунафикъ цунгахьа хилар белгалонех белгало я из, йоах жайно. МоллагӀа вола бусалба саг, бусалба саг гӀалат ваьнна аьлча, Даьллахьа, хьашт доацар да-кх аьнна, из новкъа долаш из веце, цунгахьа мунафикъал да-кх, из мунафикъал нах АллахӀа царна лоралу-кх цу мунафикъалах, «في الدرك الأسفل», аьнна Дала Къуръан чу хьоахаб, эггара лохача жожагӀате кӀал боахкаш болча наха нах ба уж, АллахӀа царна цу мунафикъалах лоралу-кх. ТӀаккха дӀахо кӀийлен ма дагӀа аьнначул тӀехьагӀа Дала йоах: «ولا يغتب بعضكم بعضا», вӀаший цхьаннех шоллагӀчоа гӀийбаташ ма делаш, ва бусалба нах, аьнна Дала амар ду вайга. Из гӀийбат дар фуд аьлча, бусалба саго ший бусалба воша Цунга цо хьадаь хӀама, во хӀама, цо хьадаь долча во хӀама хьоахадар да из, хӀана аьлча, бусалба наха юкъе барт бохабеш долча хӀамах хӀама да из. МоллагӀча моттигашка бусалба саго цхьа саг хьоахавича, е иштта даьдар цо, из аьннадар цо, иштта ва из, иштта деш вар из, хьалха ер дар цо аьнна, цо цхьа во хӀама, ирча хӀама хьоахадича, бусалба наха из дукха везарца дег чура дӀадоалаш да-кх из. Цунна бусалба наьха вошал духадеш, бусалба нах вӀаши хийра боахаш, барт бохабеш долча хӀамах хӀама да из. Цудухьа Дала хьарам даьд из, хьарам долаш совгӀа Дала из бахьанца доккха Ӏазап хургдолаш, Дала кхоана къематдийнахьа из бахьанца бекхам хургдолаш, цо из аьнна дола гӀийбат, нагахьа санна доацаш цо из аьнна дале, из баккхалца Дала жожагӀатенах бусалба саг юхатохаш долча хӀаманах хӀама да из гӀийбат дар, сагах ирча къамаьл дувцар. Иштта хӀама да бусалба наьха, цудухьа Дала ер амараш ду-кх бусалба наьха юкъ чӀоагӀлургйолаш, бусалба наьха барт цхьа хургболаш, из бусалба вошал духадергдоацаш, хӀана аьлча укх бахьанашца из вайна юкъера эшалун де, из дохан де. Пайхамара йоах, Даьлера салот-салам хилда цунна, ер сахьихь долча пайхамара къамаьлах къамаьл да-кх ер. «لا تحاسدوا», йоах Дала, Даьла Элчано бусалба нахага, ва бусалба нах, вӀаши хьагӀанаш ма елаш, «ولا تناجشوا», вӀаши кӀийлен ма далаш, вӀаши нах довдан тӀа сутара ма белаш. Хьал иштта, иштта дита ма диталахь, иштта ма алалахь, ер дита йиш яц, из къамаьл ма делаш, йоах Дала, пайхамаро, Даьлера салот-салам хилда цунна. «ولا تباغضوا», вӀаши эгӀаз ма ахалаш. «ولا تدابروا», вӀаши тӀа бовкъамаш ма дерзалаш. То есть эгӀа-эгӀа бусалба нах Ӏомаховшалаш вӀаши. «ولا يبع بعضكم على بيع بعض». Цхьанне шоллагӀчун хӀаман тӀа хӀама дохка ма дохкалаш. Е цхьан саго хӀама дохкаш ва-кх, дӀа а ваха, хьал, е хӀама аз дукха ахча лургдар хьона аьле, цун мах из ма делаш. Е сога хьадохка, цунга ца дохка аз дукха лургдар хьона, е аз дарех лургдар хьона цунга чу, аьнна, иштта цхьан саго хӀама дохкача моттигашка хӀама ма дохкалаш. Бусалба саго зоахалол дувцача моттиге тӀавахе, сога хьаяза аьле, цхьа саг зоахалол дувцаш волга хайча, цун зоахалола тӀехьа зоахалол ма дувцалахь, аьнна, иштта пайхамаро амар ду-кх вайга. Хьажал, ер белхаш хӀанз Ӏохьоахадаь долаш дола хьагӀ яр, вӀаши нах даим сутара бар, е хӀама дита йиш яц, е хӀама из де йиш яц, ер дите ер хургда, ер чакхдалийта йиш яц, из къамаьл дар Дала хьарам даьча белханах белхаш да-кх уж, вай пайхамаро белгалду, Дала ший Къуръан чу белгалду, цудухьа укх хӀамах бусалба нах вӀаши юхакхеташ хила беза, сенна беза, хӀана аьлча Дала вайна бусалба даь, Дала доккха долаш дола вошал юкъе деллад вайна, из вошал тедаш долча бахьанах бахьан да из. «وكونوا عباد الله إخوانا», йоах Дала тӀаккха, пайхамаро йоах, Даьлера салот-салам, шо Даьла лай хилалаш, вежарий хилалаш, йоах. Даьла лай хилалаш, вежарий хилалаш. «المسلم أخو المسلم». Бусалба мел волча сага бусалба сага воша ва шо. Кхалвар, маӀавар, Дала бусалба мел волча сага вежарий, йижарий даьд вай укх дунен чу. Шо бусалба мел вар вежарий да шо, йоах пайхамаро, Даьлера салот-салам хилда цунна. «لا يظلم», хьай бусалба вешийна зулам ма делахь. «ولا يحقر», хьай бусалба сага, вешех кхарда а ма кхардалахь. «ولا يخذله», сиза а ма ваккхалахь. Дала бусалба сага зулам дар Дала хьарам даьд шоана вайна, бусалба сага кхардар Дала хьарам даьд-кх, бусалба сага сиза ваккхар Дала хьарам даьд. Пайхамаро ший хьадисага хьабелгалдоах: «التقوى هاهنا», аьлар тӀаккха пайхамаро. Бусалба кхерар укх чу да шоана, дега чу кхозза, ший дега тӀа пӀелг хьатехар-кх пайхамаро, Даьлах кхерар дега чу да шоана, Даьлах кхерар дега чура да шоана, Даьлах кхерар дега чура да шоана. Кхыдолча хьадисага пайхамаро хьоахадаьд, лакхвенна вола АллахӀ шун сурташкеи, шун сибаташкеи хьежаш вац шоана. АллахӀ шун дегамашка хьожаш ва шоана. Цудухьа из дог цӀенде дезал цхьа хӀама хьахайташ дола Даьла Элчан къамаьлах къамаьл да ер. «بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم». Кхоачам ба-кх шоана, аьлар тӀаккха пайхамаро, Даьлера салот-салам, бусалба саг бусалба сагах кхардар кхоачам ба шоана, цхьаккха цо къа хьа ца дой. Укх дунен чу цо цхьа къа даь деце, из бусалба сагах кхардар кхоачам ба шоана, жожагӀате вахаллалца, иштта дола чӀоагӀа, аьлар пайхамаро, Даьлера салот-салам. «كل مسلم على مسلم حرام», аьлар тӀаккха Элчано. Дала хьакхелла мел волча бусалба саг бусалба сага тӀа хьарам ва шоана, «دمه», цун цӀий хьарам да шоана, «وماله», цун рузкъа хьарам да шоана, «وعرضه», цун сий хьарам да шоана, аьнна, Дала иштта бусалба наха юкъе хьарам даьд-кх. Бусалба саг вер, цӀий Ӏодахийтар хьарам дарах тарра, Дала вай бусалба наха юкъе хьарам даьд-кх бусалба наьха сий доадар. Цудухьа моллагӀча бусалба сага ирча хӀама саго оалаш хилча, Дала ма де аьнна, эггара доккха долча къинах къа даь хул бусалба саг, бусалба сага цо сий доадарца. Иштта пайхамара хьадис да-кх, сахьихь долча хьадис да: «اثنتان في الناس هما بهم كفر», аьннад Элчано. Бусалба нахагахь ши хӀама да шоана, ши хӀама хьадар керастал да шоана. Царех цхьа хӀама да шоана, пайхамаро белгалдаьд, «الطعن في النسب», аьннад Элчано. Хьал сага валаргахь ирча хӀама алар. Тахан дукха вайна юкъе даьржа да из, бусалба наьха вошал духадеш долча хӀамах да из, сага валар яхар фуд, тайпан дале, е цӀен дале, е къаманах дале, бусалба къаманах, бусалба кхыча къаманах, иштта ба из къам, иштта да из сели, хьанехк аьнна вай цӀи яьккхача, цу керастал дакъанах цхьа дакъанах долх вай. Иштта да вай юкъе долча тайпан даьш, хьанехк тайпанаш иштта бараш аьнна, царна цхьа Ӏоттар еш, ирча хӀама оале, пайхамаро сахьихь долча хьадисагахь йоах, керастал дакъанах дакъа да шоана из, АллахӀа царна лоралу-кх цу керастанах. Сага валаргахь да шоана из, тайпан юкъе оал-кх, уж-м цӀена бац, уж-м хьатӀабаьхка ба, уж-м Дала ший ворхӀ даь хиннад из, иштта ба уж-м аьле, цхьа иштта сагара Ӏоттар, цхьа ирча хӀама оал-кх, из алар Даьла Элчано ший цӀена долча хьадисагахь хьабелгалдоаккх, керастал дакъанах дакъа да шоана, аьнна, цудухьа Сенна духьа да салло шуга? Бусалба наьха барт бухабеш доландаь, бусалба нах вӀаши эгӀабеш доландаь. ХӀанз Ӏа хьоахаеш дола из куцаш, из хьагӀ яр, бусалба нах вӀаши эгӀазхар, вӀаши гӀийбат дар, вӀаши Ӏоттараш яр, бусалба дин эшадеш да шоана, бусалба дин кӀалдуташ да из, бусалба наьха барт бухабеш да из, бусалба наьха барт бехача, бусалба нахах кхыбола динах бола нах царех ца кхерар, царнах совбалар лакхбоалаш, бусалба дин кӀалдуташ долча бахьанах да-кх из хӀанз вай Ӏодувцараш. Хьал Даьла Элчано йоах, Даьлера салот цунна: «المسلم للمسلم», бусалба саг бусалба сага мишта хургва, йоах пайхамаро, «كالبنيان يشد بعضه بعضا», аьннад цо. Хьайотташ йолча хӀаманах цӀа тарра хургба шоана бусалба нах бусалба наха. ХӀара цӀа хьадоацача цхьацца кирпишка, во кирпишка дӀа хьатӀайоалаш, чӀоагӀдеш хьадоатт из мо, хӀара бусалба сага ший-ший дакъанца бусалба дин чӀоагӀдеш, бусалба дин хьачӀоагӀдеш, иштта хургба шоана бусалба нах, аьнна, пайхамара куц баьб, иштта хилац бусалба саг. Бусалба шийца бусалба нах бекъаш боацаш, наоборот, чӀоагӀбеш, царца дӀахотталаш. Кхы а чӀоагӀа шуга болх, аьннад цо, бусалба вошалгахьа пайхамаро, Даьлера салот цунна, фу да аьлча, متفق عليه долча пайхамара хьадис да ер. متفق عليه аьлча, укх Даьла лаьтта, Даьла Къуръан дӀадаьнначул тӀехьагӀа, цул цӀенагӀа долаш, цул чӀоагӀа долаш, цул муӀтамад долаш къамаьл дац укх лаьтта, иззал чӀоагӀа долаш, цӀена долаш къамаьл да из. Къуръан дӀадаьнначул тӀехьагӀа, цул чӀоагӀа къамаьл дац укх Даьла лаьтта. متفق عليه хьадис. Бухари, Муслима хьадоаладеш къамаьл да-кх из хьал. Цу хьадисага йоах пайхамаро: «لا يؤمن أحدكم», шух цаӀ иман дилла ма вац шоана, «حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه», аьннад пайхамаро. Хьай бусалба вешийна хьайна дезар хьо дезаш веце, иман дилла ма вац хьо, аьнна, иззал шуга, аьннад пайхамаро. Дала лорадолда. Даьла Элчано йоах, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа хьа иман хьона пайда бергба ма бац хьона, нагахьа санна бусалба сага, моллагӀа волча бусалба сага хьо дезаш веце, бусалба мел вар вежарий ма вий хьо Дала Къуръан чу. Цудухьа бусалба вешийна хьо дезаш веце, хьайна дезар иман дилла ма вац хьо. Цу имано кхоана къематдийнахьа пайда бергбац шоана, вайна дезаш ца хуле. Цу бусалба наха юкъе чувоагӀаш ва шоана, вай лоалахо а ва шоана, вай цунца яхье дале, вай кхыбола даь-веший къонгаш, гаргара нах, кхыбола тайпанца вай гӀерташ нах берригаш цу чу чубоагӀаш ба шоана, бусалба хилар, ше мел вар бусалба саг ва вай. Цудухьа вайна дезар вайна бусалба наха дезаш деце, Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда цунна, ший сахьихь долча хьадисага йоах: шух цаӀ иман дилла ма вац шоана, нагахьа санна шо шоай дегӀа дезар бусалба сага дезаш деце. Цхьан хьадисагахь йоах, ер Муслима хьадоаладеш дола сахьихь дола хьадис да: «والذي نفسي بيده», аьнна, дув биаб пайхамаро. Аз дув ма буъ шоана, сай дегӀ доалахьа, ший доалахьа долча АллахӀа дув ма буъ аз. Хьал, вай Элчано Даьлах дув буъ-кх. Мишта буъ цо? «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا». Аз Даьлах дув ма буъ шоана, иман диллалца ялсмале дӀачугӀоргда ма дац шо, аьннад пайхамаро. Хьал вай иман дилла ца хуле, тахан вай пайхамар гучаваьнначул тӀехьагӀа ялсмале даха йиш йолаш дац вай, Даьлера салот-салам хилда Даьла Элчанна. Даьла Элчано Даьлаца дув буаш хьайоах-кх из: «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا». Оаш иман диллалца ялсмале дӀачугӀоргда ма дац шо, йоах пайхамаро, Даьлера салот-салам хилда цунна. «ولا تؤمنوا», шо иман дилла ма дац шоана, аьлар тӀаккха тӀехьа пайхамара, «حتى تحابوا», шо вӀаши дукха дезаш деце. Дала вай иман кхоачаш хилара бахьанех бахьан даьд шоана, вай бусалба нах вӀаши дукха дезаш мегаш хиларах. Дала вай иман кхоачаш хилда шоана, цу имано вайна пайда беш хилда шоана, вай бусалба нах вай вӀаши мегаш долаш, вӀаши дукха дезаш вай деце. Веза хинна волча Дала ший бусалба наха дукха безар Дала совбоаккхалба, Дала иман чӀоагӀа долда вайна. Цхьан хьадисагахь пайхамаро масал доаладу-кх бусалба нах, сенах там ба, сенах тара хила беза, сенах тара ба бусалба нах, бокъонца иман дилла нах мишта ба аьнна масал доаладу пайхамаро. Даьла Элчано аьлар-кх, Даьлера салот-салам хилда цунна: «مثل المؤمنين», иман дилла волча бусалба сага, бусалба наьха куц мишта да аьлча, аьлар пайхамаро: «في توادهم», вӀаши дукха безаргахь, «وتراحمهم», вӀаши уж къахетаме хиларгахь, «مثل الجسد», дегӀа куцах тара ба шоана, йоах цо. «إذا اشتكى منه عضو تداعى سائر الجسد بالسهر والحمى». Цу дегӀа цхьа маьже лазаялча, йоах пайхамаро, кхы мел дола дегӀ сатем бе, йӀовхал айяле, температура айяле, сатем дӀаболх цунна, йоах. Цу хьисапе хургва шоана иман дилла саг, бусалба саг, вӀаши бусалба нах иштта хургба шоана. То есть тахан сага дегӀагахьа зӀамига йола маьже, цхьа церг лазайоале, масса йола дегӀ саготдеш хул-кх, наб кхетац цунна, са лаӀац цо, даанцара чам дӀабоал цунна. Цу хьисапе хургба шоана иман дилла болча, цӀена ларда иман дилла болча бусалба нах, йоах. МоллагӀа бусалба саг бала кхаьчача, цунна къахетарца, цунца вӀаши из дукха везарца, иштта цу дегӀа тем борах тарра, иштта цунцара масса долча хӀаман тем бе цу сага уйла еш, из саг дагавоалаш иштта хургва шоана иман дилла ма деза, иман дилла бусалба саг, аьннад Элчано, Даьлера салот-салам хилда цунна. «مثل الأخوين», йоах, бусалба шин сага куц сенах да хой шоана, аьннад цхьаннахьа пайхамаро, Даьлера салот-салам. «مثل اليدين», шин кулгах тара ва шоана из, йоах Элчано, Даьлера салот-салам. «تغسل إحداهما الأخرى». Цхьан кулга шоллагӀа кулг диларах тарра, иштта цхьа саг шоллагӀа бусалба саг цӀенвеш хургва шоана. Иштта кулг дуллаш хилча, аьтта кулгаца аьрдиг дар цӀенъеш, иштта мара цӀенмуш лу е кулгаш. Цу хьисапе бусалба, иман дилла волаш вола бусалба нах цхьанне шоллагӀа вола бусалба цӀенвеш хургва шоана, бӀехбеш хургвац шоана, аьнна, иштта иман диллача наьха куц доаладаьд пайхамаро, Даьлера салот-салам хилда цунна, Дала иман диллачарех долда вайна. Элчано йоах, Даьлера салам, иштта вӀаший вай цӀендар доккха мел болаш болча хӀамах хӀама да шоана. ВӀаший бусалба нах, вӀаший мегаш хилар, вӀаший маьрша хилар, Дала боккха бекхам бе болаш, Дала эггара вай ма аллара ялсмале чу дакъа йолча даржашка вай лакхдоахаргдолча дакъа нах дакъа да-кх из. Хьал пайхамара ший хьадисага йоах, Даьлера салот-салам хилда Даьла Элчанна: «من نفس عن أخ مؤمن», иман дилла волча ший бусалба вешийна тӀера كربة, цхьа гӀайгӀа, бала цунна кхаьчача, сагот кхаьчача, сагото цо дӀааййой, цунна тӀера бала цо дӀаайбой. «من كرب الدنيا», дунен баланах бала бар-кх из, «نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة». Кхоана доагӀача къематдийнахьа Дала цунна тӀера эггара из боккха бала, сагот йолча хана бала, сагото Дала дӀаайергма я шоана, дунен чу бусалба сага тӀера сагото, бала дӀаайяьча сага, аьлар пайхамаро. Тахан дунен чу долча моллагӀча бусалба сага тӀера цхьа хало, бала кхаьчача, вай тӀера байга беза вай новкъостий, кхоана, йоах Элчано, Дала къематдийнахьа, цу халача къематдийнахьа шоана тӀера бала, сагото, гӀайгӀа Дала яйгергма я шоана. «ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة». Бусалба сага, хало кхаьчача бусалба сага аьттув яь волча сага, моллагӀа дола цун гӀулакх нийсдалча, декхар дале, кхыдолча хӀамаца цунна аьттув яь волча сага, аьлар пайхамаро. «يسر الله», Дала аьттув ергма я шоана цу сага, «في الدنيا», дунен чу, «والآخرة», къематдийнахьа. «ومن ستر مسلما», аьлар тӀаккха пайхамаро. Бусалба саг дӀахьулваь саг, то есть бусалба сага гӀалат даьнна хӀама из къайладаьха саг, цхьан бусалба сага ирча хӀама хезад бусалба сага, е моллагӀа дола, дунен чу цо цхьа ирча хӀама даь, цхьа хӀама хов-кх хьона цох, сага ха йиш йола, наха дӀахайча из ирча саг, из хӀама дӀахьулдаь волча сага, «ستر الله في الدنيا والآخرة», дунен чу Дала цун ирча хӀамаш дӀакъайладоахаргда ма дий, Дала кхоана доагӀача къематдийнахьа, Дала бусалба саго даь ирча хӀамаш адамашта, халкъа юкъе гуча а доахаш, Дала къайладоахаргда шоана из, йоах пайхамаро. Хьал бусалба сага вай ирча хӀама дунен чу вайна хайнача дӀакъайладаьккхача, Дала дунен, къематдийнахьа ирча мел дола хӀама Дала дӀахьулдеш да-кх. «والله في عون عبده ما كان العبد في عون أخيه», аьлар тӀаккха пайхамаро. Веза хинна вола Даьла ший лайна гӀо деш ма вий шоана, цун лай ший вешийна гӀо деш мел волча хана, аьнна, иштта пайхамаро аьлар-кх. Ер Сахьихь Муслима хьадис да. Веза хинна волча Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай, Дала бусалба наха юкъера вошал, гаргало Дала чӀоагӀа йойла. Дала ший къахетам болба массарех. هداني الله وإياكم إلى سواء الطريق ورزقني الله وإياكم حلاوة التحقيق. آمين أجمعين.